Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазку аҭоурыхтә ҵабырг аиқәырхареи ахьчареи рзы Россотрудничество есышықәса еиҿнакаауеит акциа «Аиааира адиктант» захьӡу. Сынтәа аусмҩаԥгатә 70 тәыланы иреиҳаны рхы аладырхәит, насгьы жәа-бызшәак рахь еиҭаргеит. Ари аҩыза амҽхак иаҳәоит иара жәларбжьаратәи аҵак ду шамоу. Ахьӡ ишаҳәогьы, алахәылацәа итрадициатәу адиктант рыҩӡом, 25 зҵаарала ишьақәгылоу ԥшь-вариантк змоу аҭакқәа рыла атест иахысуеит. Урҭ рахьтә хә-зҵаарак Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы алахәхара иадҳәалоуп. Составлять вопросы по Абхазии достаточно сложно. И я хочу выразить благодарность и Аде Валиковне, и вот тем преподавателям. Им огромное спасибо, что они сегодня с нами, что они участвуют в поисках материалов по вкладу Абхазии в нашу общую великую победу. Сегодня мы с вами здесь, и спасибо, что вы здесь пришли. И я думаю, что не важно, кто будет победитель, сколько правильных ответов, а важно то, что вы здесь сегодня с нами. Я желаю, чтобы ваше участие в этом диктанте стало актом уважения к героическому прошлому. Более 55 тысяч жителей республики ушли на фронт. Свыше 17 тысяч не вернулись домой. 23 уроженца республики были удостоены высокого звания Героя Советского Союза. Низкий поклон ветеранам, вечная память павшим. Пусть мир и согласие всегда царят на абхазской земле. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны имҩаԥган акциа, уи 15 џьара ахәаԥшцәа аднаԥхьалеит. Аҟәа ахԥатәи абжьаратә школ аҿы атестқәа мҩаԥган. Аԥсны иааиз акны 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷи адуи рхы аладырхәит. Асовет мчра рхаан ажәларқәа зегьы инхоз ирыҵанакуа аҭоурых дуӡӡа ҳара иаҵанакуеит иара убри. Сара сзыҳәан уи сынаҭар ауеит еиуеиԥшым аԥышәарагьы егьсынаҭоит. Ицәгьоу ҳәа акгьы ҟалаӡом, хымԥада, аха уҽазыҟауҵар убри, иҟауҵартә улшоит. Избанзар, ари ҳгәалашәара иаҵанакуеит, ҳҭоурых иаҵанакуеит. Аиааира адиктант аҽалархәразы аофициалтә саит аҿы иҭаҩтәын. Уаҟа иарбоуп иара убас онлайн форматла атест ахысразы алшарагьы. Алахәылацәа ирзыманшәалахарц азы заа иркьыԥхьуеит анаҩстәи адиктант атема, уи абзоурала ироуеит алшара аҽазыҟаҵара, рдыррақәа реизҳара. Адиктант зҩыз русумҭақәа еилыргахоит мызкы-ҩымз ирылагӡаны, уи ашьҭахь аиааира згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьахоит. Аиааира адиктант аҭоурых ахьчоит. Иара убасгьы еиуеиԥшым ақәреи милаҭлеи ауаа еиднакылоит акрызҵазкуа аҭоурыхтә хҭысқәа реилкааразы, рыҭҵааразы. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.